Assalamu alaikum, aijja Mer 1 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Laldiya soror mazé mas dóitte giyé dé héntu sairgúa Rohingyar fuare Mog bagi ókkole kidnap gorí loi giyé dé hían zana giyé. Mer 1 taríkor din e hádesagan óiye buli zana giyé. Kidnapor cíkar óiye dé tará óilde Teknafor 27 nombor Rohingya kemor Muhammod Ismailor fua Arfatullah, Soiyod Alomor fua Muhammod Anisullah, Muhammod Jaber, odde Muhammod Hasanor fua Muhammod Anuar Sadek. Kemor mazi Bodrul Islam hoóde hoódde, beinna fozorottó Zadimurar 27 nombor kemor sairgúa fua doriyar mazé mas dóitto giyé. Gonta anik baade Mog bagi ókkol aiyóre e sairgúa Rohingyar fua só tarár fore accíl dé nouka híano kidnap gorí loi giyé goi. Kemor areggúa mazi Muhammod Nure hoódde, kemor bout Rohingya ókkole doriyar mazé mas dóitto za. Aijjó héndilla mas dóitto giyíl dé. Eçé mazé Mog bagi ókkol aiyóre bonduk dóriyoré taráre kidnap gorí loi giyé goi dé. Goto Eprilor 8 taríkor dino doriyar mazé mas dóredde héntu 11wa zailla só fañssán but kidnap gorí loi giyíl goi e Mog bagi ókkole. Híyar baade hítarare Bangladecor border guard BGBr madaháte sári dil dé asé. Kuwaikkong elakar Bangladeci zailla Cofiul Alom odde Muhammod Husene hoitó sádde, Mog bagi ókkole thaime bethaime aiyóre doriyattú zailla ókkolore kidnap gorí loi zargói. Híyanor zoriya zailla ókkol ehón dhoror mazé asé buli hoiyé. RRBr fokkóttu Rohingya ókkolore hoó gorédde ki buli hoilé, ehónor thaimot Bangladecor fokkóttu 2 mac mula doriyat no lamibálla fabondi lagaiyé. Eçé mazé onoráttu ki harone doriyat lama foredde? Zeçé Bangladecir maincé foijjonto doriyat lami no farer. Onorá kiyólla Bangladecor kanunoré no mainte laiggón? Zeçé Bangladecor maincé Bangladecor kanun maner, onorá Bangladecót tákiyoré Bangladecor kanun kiyólla no maniban? Onoráttu demak nái né ki? Onoráre barbar hoó zar, onorá Bangladecor ain kanunoré mani solon. Ítara añáráre zaga diyé dé, ítara añáráre sáhara diyé dé. Añára onorá zodi hítarar ulda goillé, Rohingya ókkolore kusúrbor no tháribo né? Etolla Rohingya ókkolore hoitó saidde ki buli hoilé, ó Rohingya baf báiyain ókkol, age ziín añára gorí félaiyi giyói, ehón ekkán añáráttu sóhi gorí sola foribó. Nizor otónot zaibálla sinta gorá foribó. Nizor otónot zaibálla ziyán añára mouka fair, híyan loi añáráttu becá-becí ham gorí za foribó. RRB sóiyoddá fúniyaré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.